Geomeetrilist tõenäosust arvutatakse niimoodi, et võetakse sündmuse toimumise jaoks soodne piirkond ja jagatakse see kogu piirkonnaga. Ja piirkond võib olla pikkus, pindala, ruumala kui ka nurga suurus. Ehk siis tõenäosus, aga me kasutame siin mingid ühikuid, mis on kas siis pindalad või ruumalad või pikkused või midagi sellist. Ja siin on üks ülesanne. Korrapärase kuusnurga ümber on kujutatud ristkülik nii, et kuusnurga 2 vastaskülge asuvad ristküliku külgedel ja teine paar ristküliku külgi läbivad kuusnurga 2 vastastippu, kui suur on tõenäosus, et noolega visates tabatakse märklaual korrapärast kuusnurka. Ehk siis see on geomeetrilise tõenäosuse ülesanne. Tõenäosus oleks siis, nagu me enne vaatasime, et see on sündmuse toimumise jaoks soodne piirkond jagatud kogu piirkonnaga. Ja soodne piirkond on see või selle kuusnurga pindala. Ehk siis paneme S kuusnurk. Tegelikult teeme selle teise värviga. Teeme selle S. See on väga sarnane. Nii. Jagata siis kogu pindalaga või selle kogu pindalaga, mis on siis see soodne ala, mis praeguses olukorras on meil see ristkülik, ehk siis ristküliku pindala. Nüüd meil on vaja leida mõlema pindala ja siis need omavahel jagada. Ja meil ei ole ühtegi asja antud, meil ei ole ühtegi ühikut, küll aga kui see on korrapärane kuusnurk, siis see tähendab, et kõik selle küljed on võrdsed. Ehk siis me teame, et see on A, see on A, siin on A, siin on A ja nii edasi. Nii, ja mis me veel näeme, on näiteks see, et siin saab jagada seda kuusnurka kolmnurkadeks, mis on siis, peavad olema võrdsed. Võtan tegelikult mingi natuke erinevama värgi. Võtan sinise. Nii, et kui me teeme niimoodi, siis need 2 kolmnurka on omavahel võrdsed. Ja me saame veel jagada selle veel tükkideks. Siis me saame näha siin sees väga palju sarnaseid kolmnurki. Või siis isegi need on tegelikult täpselt samasugused kolmnurgad. Et kõik need kolmnurgad, mis siin sees on samasugused. Sest see on kuusnurga nagu omadus, et niimoodi juhtub. Korrapärase kuusnurga see tähendab. Nii, me nägime, et siin oli see üks nendest külgedest, mis oli A. Nii et me teame, et see osa siin on poolad ja see on poolad. Ja kui see on tõsi, siis vastavad küljed ka teistes kohtades peavad olema sama, nii et näiteks see siin on, ikka ma kirjutan valet pidi, see on, siin on, need on ka. Võt, ja need siin on ka. Ma ei hakka neid praegu kõiki välja kirjutama. Aga me teame, et see on nii. Ja me teame, et kõik kõrgus on kõikidel nendel sama. Nii et siin on kõrgus, siin on kõrgus, see on kõrgus, see on kõrgus ja nii edasi. Ja mis me näeme, on see, et ristküliku külg, see külg on siin 2 H-d ja ristküliku see külg on siin 1, 2, 3, 4, need kõik siin on, ehk siis see on 2 A-d. Nii et meil on ristküliku pindala põhimõtteliselt olemas. Ehk siis ristküliku pindala on külg korda külg, on siis 2A korrutada 2H. Nüüd me tahame kuusnurga pindala saada. Ja kuusnurga pindala me saaksime arvutada näiteks niimoodi, et me arvutame ühe kolmnurga pindala ja siis korrutame selle vastavalt, mitu kolmnurka on kuusnurgas. Nii, siis me saame arvutada ühe kolmnurga pindala. Nii et S kolmnurk on
alus korda kõrgus jagada 2. Ja siin alus, ühe kolmnurga alus, see tähendab, on pool A-d ja kõrgus on H. Korda H jagada 2 võrdub siis järelikult 1/4 AH-d. Ja me näeme, et kuusnurgas on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sellist kolmnurka. Ja me saame teha 12 korrutada 1/4 AH-d. Nii, ja mis me nüüd saame? 12 korda 1/4 on 3 AH-d järelikult. Jagada, mis meil siin on 2 A-d korda 2 H-d on 4 AH-d. Ja siin me saame taandada. Ja siin me saame 3/4. Ja 3/4 on ka sama, mis 0,75. Nii et me lahendasime ära. Tõenäosus, et noolega visates tabatakse märklaual korra pärast kuusnurka on 0,75.